Tikulandireni okondedwa omvera kwina kulikonse kumene muli. Zina langa ndi Blessings Chaima Rosario, kulankhulira bwalo lino la Unity for Transparency and Accountability. Lelo pa 28 May 2026 ine ndikufuna ndikepo mlomo pa nkhani imene ikuyenda masamba anchezo maka pamene anthu omenyera maufulu tili kalikiliki kupereka pressure kuboma kuti litiganizire maka kutithokoza chifukwa cha ntchito yabwino imene tinagwira kumenyera ufulu kuti chipani cha Democratic Progressive Party DPP chitenge boma. Since chatenga boma, chipani ichi chikuonesa kuti sichikupereka chidwi kwa ma-activist, anthu amene anatenga gawo kumenyera ufulu. Abale anga okondedwa, Malawi chitipa tunsanje, ine ngati Chaima Rosario ndiloleni mawa uno ndibwereko ndi maganizo osiyanako ndi mmene anzathu mwina angathe kuperekera. Ine nkuona kwanga ndikuona ngati kuti ife omenyera maufulu tipemphe kunena kuti boma litiganizire pena pake nkulakwisa. Anthu omenyera maufulu tilipo ambiri, ndiye kuti boma litenge ndalama lipereke kwa wina aliyense zikuoneka kuti zibweresa abuse of taxpayers money. Ndiye kuti misonkho ya Amalawi ikhala pa chiopsezo pamene mdziko muno muli mavuto ochuluka kwambiri amene boma likuyenera kuchita address. Mwachisazo tikunena pano alimi kumamidzi uko, alimi opanda mayina, alimi amene ngakhale ena saziwa kuti kuli tawuni yotchedwa Blantyre. Iwo ndi akumudzi kwambiri. Access yokafika ku Blantyre ndiyovutirapo, access yokafika ku Lilongwe City ndiyovutirapo. Akumudzi kwambiri amene amadalira ulimi, alima fodya wawo. Fodya wawo tikunena pano adinda mabero koma akusowa nsika, akusowa kokagulisa mabero. Chifukwa chani? Boma silikugula fodya. Ndiye ndalama zitengedwe apasidwe ma activist, alimi akuvutika. Ine ndikuona ngati chanzeru ndikutenga ndalamazo kukagula fodya wa alimi kuti alimi kumamidziko athandizike, agule zokudya zawo komanso apeze zinthu zina ndi zina zozisamalira pa khomo. Kumenyera ufulu si wina aliyense amene boma lingayenere kuli muthokoze. Ine nditha kuchita consider mwina anthu ochepa chabe amene ali ma top figures ku activism amene nditha kuyika estimation ya 10 kunena kuti mwinako magulu ngati achina Comrade Ntanywa, Bakiri Muluzi TV, china Boni Kalindo, Sylvester Namiwa and few others, mwina amenewo boma likhoza kuchita mwa mtundu wina wake. Koma tikabwera kuti wina aliyense achite claim ndi ma junior activists omwe amene ndi mbwe kuti tiwerenge figure ita kuchita exceed 15,000 Malawi yonse aliyense amene akusula kuti ndine activist, ndiye boma liganizire wina aliyense akuluakulu. Tikuona ngati kuti zimenezi sizingayende, zipangisa kunena kuti boma lisakaze ndalama lipangeso stake pa chinthu china chofunikira kwambiri. Malo mokagula fodya wa alimi, ndalama zipite kwa ma activist. Malo mokapereka ndalamazo makampani a fertilizer kuti mwina fertilizer alimi agule pa mtengo osika, ndiye kuti zipezeka kuti ndalamazo zapita kwa ma activist. So zichitanso affect magawo ena. Anthu omenyera maufulu tikumbukire kunena kuti mu nthawi imene tinkamenyera ufulu tinkabisala kunena kuti tikumenyera ufulu Amalawi. Sitinkanena kunena kuti kumenyera ufulu chipani cha DPP, tinkati tikumenyera ufulu dziko lathu la Malawi. Sono chadzandiyani lero kuti tizikapereka pressure kuboma. Ine mwandisiya ku embassy, ine ndikufuna ndalama, tinagwira ntchito iyi tipaseni, pamene inu tinkanena kuti tikumenyera ufulu Amalawi. Bwanji tonse tiyakwenye Amalawi amene tinamenyera ufulu kuti Amalawi tinakumenyera ndi ufulu tipaseni ndalama. Bwanji tikwenye Amalawi than ukakwenya DPP. Timati tiunikirane anthu omenyera maufulu kuti nthawi zina zake moyo ngati umenewu dziko silizatikhulupirira, chifukwa komenyera ufulu kukuoneka kuti kukusanduka ngati business.
komenyera ufulu kukusanduka ngati kwina kwake kumene munthu apezereko kapito mu zina lobisalira Amalawi. Chikhalire nicho tili ndi zolinga zathu. Komanso tangoganizani inu boma lipereke ntchito kwa wina aliyense, activist wina aliyense apasidwe ntchito, amutumize ku embassy, achoke dziko la Malawi apite kwina. Kodi amene apitirire kugwira ntchitoyi akhala ndani? Kodi dziko la Malawi maactivist onse asamusidwemo apasidwe ntchito maiko akunja? Ndiye ntchito yomenyera ufulu ikhala potani? Ikhala pa chiopsezo. Sono boma lisowa anthu amene aziwalondola mapazi pa zimene akuchita. Tonse tikachoka m'dziko muno akatitumiza m'maembasi, ndiye kuti boma la Malawi litasa likhala ngati kuti anthu onse amene ali threat pakati pawo asamusa apita m'maiko ena, ndiye iwowa atasa aliyense wandale akhala billionaire chifukwa pasowa anthu amene azalondola mapazi ndi kuwazuzula ndi kuwapanga held accountable. Zimenezi tiunikireso tikamakakamira kuti ine ntumizeni ku embassy, ine ndikufuna mwakuti ku embassy kutipita, ine tilembeni ntchito koma tiziwe kunena kuti omenyera ufulu wina aliyense amene angalembedwe ntchito, omenyera ufulu aliyense amene angapasidwe ndalama, ndiye kuti ndi uthenga omukhazika pasi munthu uja kuti asalankhulenso chilichonse chimene akuchiona choyenera kuboma kuti chichitike kapena kudzudzula. Zipangisa kuti anthu omenyera ufulu amphamvu akhale pansi. Zipangisa kunena kuti ntchito ya activism iphedwe monga amene yaphedwera Times Radio komanso Times TV. Onse ogwira ntchito atolankhani amphamvu kumene kuja apasidwa zintchito achokako, sichitayimuzi chathera pomwepo. Izinso zipangisa kunena kuti omenyera maufulu athereso pati athere pomwepa. So ine ndikuona ngati kuti dziko lathu likuti lipitirire likhale pa mtendere, likhale pabwino. Boma tizilondola mapazi, omenyera maufulu tisakakamire kunena kuti tonse atipase ntchito, tisakakamire kuti tipite kuma embassy, tisakakamire kuti atipase ndalama, chifukwa zimenezo zikabwera pakati pathu tiziwe kunena kuti chibanzi ndi chiseka kukamwa, ndiye kuti mikamwa zathu zikhala zowuma, sitilankhulanso pa china chilichonse chimene chikuoneka kuti dziko muno chikulakwika. Sitizuzulaso boma ayi, tizingoyang'ana zosatira zake abomawa akhala mabilionea, ndalama zonse misonkho ya Malawi azigawana chifukwa owalondola mapazi asowa m'dziko muno. Ku Times athakotu atolankhani aja amene amapereka pressure kuboma aja, amene aja onse apasidwa ntchito ndi boma aja, amene aja apasidwa zibanzi, sazalankhulanso chilichonse olo boma likulakwisa, iwo basi azingolichinjiriza. Mwaona kupha radio imene inali yamphamvu, onse ajalandirako zintchito. So zimene zizo si zinthu zabwino. Tikamakondwera ndi kuti atipase ntchito komanso tizunikira kuti kodi dziko lathu la Malawi ifeyo kodi tilisiya pa mulingo uti, pamene ife tikufuna zosowa zathu kuti ife tipeze, kodi tikuganiziranso anzathu ena? Kodi ife tikapeza zosowa zathuzo ndi kukhala pansi, boma osalizuzula osalilankhula, ndiye bomalo lizipanga zinthu zina zosayenera zopepera, kodi ifeyo tizingoyang'ana? Kodi sitikupwetekanso abale athu? Abale anga omenyera ufulu tisakakamire kuti boma litipase ntchito, tikakamire kuyima pa chilungamo, kudzudzula pamene boma likulakwisa, kuyamikira pamene likuchita bwino, komanso kuwunikira zoyenerera kuti dziko lino lipite pasogolo. Remember, an activist is a person who fight for political, social and environmental change. Munthu ameneyi sayenera kukhala otenga mbali pa chochitika china chilichonse, amayenera akhale wa neutral. Pamene pali polakwika adzudzule, pamene pali pabwino ayamikire, komanso ndi kuwunikira zofunikirazo. So tikamakakamira kunena kuti yayi aboma ine ndipaseni ntchito, ine ndiganizire ndinakumenyerani ufulu, tidziwe kunena kuti akatipasa ndalama zimenezo takhala pansi. Ndiye kuti ma activists onse amphamvu apasidwe ndalama m'dziko muno onse akhala pansi. Pressure ya pa ground isowa, zipangisa kunena kuti andale tiapase certificate ya ubillionaire chifukwa ndalama zonse za mboma agawanamo popanda owachita held accountable. Ine Blessings Chaima Rosario kulankhulira m'bwalo lino la Unity for Transparency and Accountability. Mwakoma nonse amalawi azanga. Shalom, mukhale ndi tsiku lopambana.